Armando Amprino, Ugo Aranio, Pierino Armaudo, Renato Audano, Giuseppe Baronetto, Ugo Baudino, Giuseppe Berutti, Giuseppe Luigi Botto, Aldo Carnino, Giuseppe Cravero, Marco Cravero, Edoardo Dabbene, Roberto Dalloca, Mario Davide, Lorenzo Davicino, Antonio De Marchi, Sergio De Vitis, Candido Dovis, Danilo Fabbro, Giorgio Ferrarese, Lorenzo Fornera, Giorgio Galeazzo, Aldo Galletto, Guido Gaviati, Michelangelo Giacone, Paolo Giovanna, Vincenzo Governato, Antonio Guelfo, Giuseppe Guglielmi, Jan Erger, Liborio Elardi, Vincenzo Impiombato, Eraldo Issoglio, Remo Italiano, Biagio Lipari, Francesco Magnetti, Sandro Magnone, Gaetano Mancini, Vincenzo Marangoni, Vittorio Manaschi, Giovanni Marocco, Ugo Marocco, Valerio Martoglio, Salvatore Mastromauro, Filippo Mazzaglia, Salvatore Mazzeo, Riccardo Medico, Lamberto Mingozzi, Calogero Moncada, Pantaleone Mongelli, Pietro Morello, Ottavio Mossa, Secondo Nebbiolo, Pasquale Nicola, Stefano Nicoletti, Guerrino Nicoli, Angelo Nissardi, Gino Nissardi, Giovanni Ogliani, Evelino Storero, Umberto Pavone, Elio Spellino, Salvatore Pichicchio, Remo Priore, Cesare Ramo Tornani, Ugo Riccarelli, Francesco Rolla, Cataldo Russo, Angelo Ronco, Rinaldo Rosa, Renato Ruffinatto, Willem Sabela, Gianni Sacco, Luigi Sibona, Giuseppe Straorengo, Ettore Stefanon, Natale Tempo, Riccardo Tabone, Michele Tessa, Giuseppe Vaira, Enrico Valobra, Curzio Vanni, Trento Vannini, Teresa Vecco, Felice Versino, Giuseppe Vottero, Anselmo Zaccarelli, Luigi Zeglioli, Albano Zuin, Alexander, Jon Viskowski. Autore dei sottotitoli e revisione a cura di QTSS